kabarin'ny mpanakanto. Sary danao tonga ke fo raha mety aminao tsy mivezivezy aty eky fo hanambady zanako tsy hitanao katikatra be akoy iny eny raha misenanjy dikan'izay aza mivezivezy aty faraky niany. Vali, assalamualaikum. Huka, rakyanga tsy anagnanegna maso sabeta sesa akorke Serio? Mangin marono ko to titel kartien ne katwe? Zai kun bumalaya long noyu. zay ndraiky somary manahirana ikeky foana somary ratsy position zao e masono nanjary gardien we somary ratsy position zao e masombahoaka satria nanjary gardien we raharaza la fitiavana toy e atsaritsafako sabade atsaritsafako minazawe atsaritsafako sabade atsaritsafako minazawe Studio Benjangahala.